lisaks sellele, et fond aitab panna lapsele leivalauale, võimaldab tal saada osa huvialaringidest, nii-öelda toetab teda materiaalselt, on sellel ka tegelikult muu aspekt või lisaväärtus. Ja see on see, kuidas ta aitab maandada vanemate vahelise pingeid. See suur osa nendest tülidest käib just ümber selle, et on nii-öelda rahaprobleemid, millal makstakse ja kas on makstud ja nii edasi. Ja kui see nüüd kaoks ära, siis tegelikult see abitu laps, see päästab veel teda see läbi, et nii-öelda need materiaalsed või rahalised pinged on kadunud.